وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar mac sirizor hálaka ginoré añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde Baitul Mukaddasor fata. Híjirir 15 cón hoóde yián tarikor ekkán ahám wokto, ziyánoré néki tarike yad gorí raikké. Kiyólla buli hoilé híyanot mazé Amirul Muminin Hozorot Umar ibnul Khottab roziyallahu taala anhuye Baitul Mukaddasor sabiré kobul goijjé. Ar musolman mujahidin ól mulke Fares adde ar Rumi ókkolor kilaginoto dahel ówa cúru goijjé. Baade ehón tarár moksód óilde sirif Baitul Mukaddasor fata. Kiristan ókkole musolman ól hátiyaror zure Baitul Mukaddasot dahel ówa, yáto pak zominot mazé kiristan ókkolor loba, yián ekebare fosóndo nogoittó de hétolla buli tará Hozorot Umar roziyallahu taala anhur hañsé siñçí diyóre híbare tarár hañsé zaibolla buli dorhásto goijjé. Táke tará híbar átot mazé zeno Baitul Mukaddas adde ar sabi ókkol ginoré háwala gorí dit fare. Tarár e arzur siñçígan Amirul Mumininor dorbarot mazé foóñiccé ar tarár acágano fura óiye. Hozorot Umar roziyallahu taala anhu musolman ólor amir hísafe tarár dorhástoganoré inkar gorá adde ar Baitul Mukaddasor mazé dahel ónor mouka accíl. Zebábe tañír dourot mazé aksir issá cóor ókkolgin fotó óiye, lekin tañí híndilla honó ham nógoré. Ar Hozorot Umar roziyallahu taala anhuye dhoóñr foujor kafela yáto becá-becí hádem adde ar soujja ókkol loiyóre cán cókotor sáñte rowana nóde, bólke tañí sirif uggúa uñthni adde arek zon kinna gulamoré loiyóre sófororé cúru goijjé. Amirul Muminin Hozorot Umar roziyallahu taala anhu zettómma néki Baitul Mukaddasor geçor mazé zaiyóre foóñiccé goi, héttomma de girizar héth paduri tañír híkka aiccé, zibár hátor mazé néki Baitul Mukaddasor sabi ókkolgin accíl. Hozorot Umar roziyallahu taala anhuye híbar átottún sabiginoré kobul gorónor baade hé faduri báiyo dusára kiristan ókkolginor fúañti Umar roziyallahu taala anhur ahátnamaganot dostohot goijjé. Ziyánot mazé néki Hozorot Umar roziyallahu taala anhuye tarár jan adde mal ar girizaginor hefazotor zemanot diyé. Ar tarár uore e cortogano lagaiyé dé ki buli hoilé tarár fúañti honó Yohúdi Filistinot tái nofaribó. Aijja añáráre zeno Alkudduse elan diyóre hoódde ki buli hoilé, hé Umar Faruk, tuñí ki abáro fíri aibá né? Rumi fouc ókkole ehón eré tarár kuwotoré zahér gorér. Sámne Kacmir fatar boyan loiyóre onorár sámne arekbar házir óiyum, incá Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.